Hi, nyob zoo os. Nyob zoo na, nyob zoo. Kuv yog Paj Zaub na, Paj Zaub Thoj. Hnub no wb yuav los noj xws li hais tias nyam ci. Ntxim qab tiag tiag li na. Wow. Nrog wb noj na. Nrog wb noj na, noj seb qab npaum cas na. Noj nyam ci no yom. Tus tswv ua cov nyam ci no na, nws ua qab qab heev li os. Nws ua qab qab heev li os. Qab qab tas zog li na. Hais xwb qab xwb kuv qaub ncaug twb puv nkaus qhov ncauj na. Los na, nab xus xus tsis tha qhov peeb na, koj xav li cas? Kuv teeb plaub muag. Qab tshaj plaws los. Qab tshaj plaws li. Tus tswv ua nyam ci no nws ua qab tiag na, no yog xus tes thiaj li ua qab qab thiab tseem yog tus me nyuam ntxhais hluas nkauj zoo nkauj ua thiab ntsej muag ntxim ntxim hlub ua, ntxim hlub yam kuv. Qab tiag tiag. No yog hot dog. Nej los nrog wb noj ua ke na. Wb ces los koom wb thiab na, koom wb thiab. Pab los kom like, kom tiv tam, pub rau wb, nyem npawb ib tuaj pub rau wb thiab na. Es lwm hnub yog nej xav noj no ces tuaj wb mam coj nej mus noj ua ke. Leej twg xav noj ces tuaj wb mam li coj nej mus noj. Lub hab ne, tus tswv ntawd no yom, nws ua qab heev na. Nceb, cov no yog nceb koob na, nceb koob. Lus Nplog ces lawv hu hais tias hej khem no na yom. Ces peb lus Hmoob peb tias nceb koob no. Paub noj xwb tsis paub npe a. Cov ntawm no yog do suav, cov ntawm no na, cov ntawm no yog do suav. Qab tiag tiag. Ib yam tus no nws ua tsis tshua ntsim li ib txhia yom. Ib txhia ua ntsim daws daws ntsev noj tsis tau li. Kaus suav. Koj twb tsis tias kaus suav. Kaus suav. Kaus suav na, no yog kaus suav. Cov no yog taum paj. No yog ko taw qaib, yog ko taw os no. No yog paj mwm. Qab tiag tiag. Tsis lam hu xeb. Lawv kuj xav paub qhov tsis kuv qhia tsis koj. Qhov dej no kuv, koj paub cov ko taw qaib no lawv tev li cas? Lawv xuas qhov ncauj tev. Lawv xuas qhov ncauj tev. Yog lawm. Lawv nej puas nyiam noj na? Thaum nyuam qhuav noj tsis ntsim, tam sim no mas ntsim tiag tiag li os. Maj mam ntsim na. Ntsim kuv tej qhov ncauj no mob li mob. Txhob quaj na. Twb yuav quaj tam sim no ntag. Lawv nej puas nyiam noj ko taw qaib na los cov ko taw qaib hlab no, kuv pom thaib qhauj lawv xuas qhov ncauj tev xwb na. Tab sis mas kuv twb tsis pom ntau, kuv lam noj ob tug. No yog plab nyuj. Tsis pom li noj luaj yam pob ntseg npua no. Tso pib kuv tsis noj. Sov tiag tiag. Ntsim tshaj plaws li os. Nej pom wb ces nej pab kuv tiv tam rau wb thiab, lwm hnub wb mam coj nej mus noj na. Yom. Kuv liab dawb yom. Coj nej mus noj liab dawb, sim noj tag nej mam them nyiaj. Taum paj suav no na. Noj kaus suav. Ib cas no yog 20 phav yom. Cas wb noj no yog 20 phav na. Lwm hnub yog nej xav sim ces tuaj mam coj nej mus sim os. Mam coj nej mus liab dawb xwb na. Leej twg xav noj na tuaj na. Peb yeej yog Hmoob Lees os, peb tsis yog Hmoob Dawb na, tiam sis mas thaum tsis muaj peb pog peb yawg lawm na yom, ces peb niam peb txiv lawv yeej ib txwm nyob nrog Hmoob Dawb xwb ces peb tsis paub lus Hmoob Lees na. Koj twb tseem paub, kuv tseem paub ua dog ua dig, tab niam laus li no ces tsis paub txog li. Koj twb tsis hais, koj tsis hais tias kuv niam laus koj tias aib pog. Aib pog no tsis paub. Aib pog no tsis paub. Tab mas kuv tseem paub thiab os. Tiam sis mas paub cov yooj yooj yim thiab na. Tab sis tiag tiag ntawm peb yog txhav Hmoob Lees os. Kuv ces paub kiag qhov lawv tias noj mov no, noj mov los xyov noj mov. Lawv tias zaum no yog hais tias, kuv twb tsis paub thiab. Zaum no ces kuj zaum. Puas tsawg los yog tiag, nyob qab paub li os Hmoob, paub yuav qhia wb thiab na. Xav kawm na. Tsuas ib niag pob txha nyob no, niag taw qaib no. Noj qhov no qhov xub thaib xwb, kuj tag thiab ne yom. Ntsis tiag tiag. Ntws lug xwb. Tiag tiag tsis xav so xwb yom. Muab so so ces ntsej muag ib tsam to thiab. Yog, cia nws mas ntws nws xwb. So tawm hw so heev ces ntsej muag mos mos ntsej muag to. Ntsis tshaj plaws li no no xwb. Qab tiag tiag. Li ntawd xwb os. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus na. Nej los saib lawm ces pab kod like kod tiv tam rau wb thiab na. Yog, pab kod rau wb thiab kom wb muaj muaj siab thiab no, wb mam li sib ntsib nyob rau lwm clip noj khoom dua na. Li ntawd xwb os, nyob zoo nej os, bye.